No, takže dobrý deň. Tá kamera vôbec nie je tak zlá. Len to široko je dobré. No nie, dobré ráno. Dobré ráno. Ideme variť guláš, takže si ideme čo? Nakoupit suroviny. To je krásný úvod. Ideme na to. Nakupeno, vyřešeno. Kevinův nákup stál víc než nákup na guláš pro 30 lidí. Sol stála 660 korún, hej. To proste doma treba. A mäso stalo ďalších 500, takže to bolo vlastne 1200 stalo tieto dve veci, no tak za ďalší liter som kúpil víno a veci, no. Dofúkavajte si gumy, no vás to dobehne ako Martyho. Koľko má táto? Používejte gumy a dofúkávejte gumy. A tak to pohode. Tak nič. Někdo, kdo by rovnal disky na auta. Na to mala jeden, hej, prosím pekne. Na tomto sa vozíme. Rajec, kyslík, najlepšia voda. Tak toto nechápem inak, že kompresor je určený pre huštenie pneumatik osobných automobilov a preškrtnutý bicykel. Prečo si ty nemáš dofúkať bicykel? Proti pumpičkářům prostě, no. Víš, ale však veď oni to mali dofúkané za 10 sekúnd a autom sem tiež môžeš prísť a nič si nekúpiť. Ja som si kúpil vodu aspoň. Já ne, no, takže... Cyklista vydraný. Dobrou chuť. Bude to fajné? Kevin jenom rýži, ještě jsem to neochutnal, ale věřím tomu. Ja len rýžu, no. Dietu. A čau, Freddy. Jo, fajne sme sa najedli. A teď kávičku. Za polovičku. Jste Slováci to granděj zase, klasika. Vždycky, když narazí na něco, co můžou ojebat nebo na čem ušetřit, tak to je... Nie ojebať, ušetriť. Áno. No proste debili sme si nezobrali viečka. A ja nie som aj pripodaný. Takže musel som kúpiť kosti na ďalší vývar, pretože som zistil, že ho nebude dosť pecka. Oceňuju, jak tady máte prostě připravený kámen v případě nouze, když bude hořet, abyste s tím mohli rozbít to sklíčko a vzít si ten klíč a odemknout ten hasičák. Kamo, always step ahead. To je jako, věřím, že si ho přines ty. Nebo ještě Barry tenkrát, když tady bydlel. Ježiš, vôbec netočím vlog. Ale už je hotový vývar, aký je? Dá sa to zniesť? Pecka. Peťka. To pozval Billy na večeru. Fajnové spravili. Ako hodnotíš? Ňam. Dobré ránko, takže včera sme to zakončili, už sme zaspávali na gauči, on sa mi vyvíjal mobil, tak bol na nabíjačke. Bolo to super večer ráno a spal som 4 hodiny a idem plávať. No. Poudy už konečne ide. Zase meška, zase ho čakám. Alebo možno len sedel v aute a ja meškám. Ten, co chodí pozdě nebo vůbec. A volal sa podes. No, takže sme doplávali, koľko si zaplával? Kiláček. Jako vždycky. Podri sa, už sa ťa pozrela tá typka a teraz ti nedá ten oný. Ty máš díl tady muffin. Yes. Dobrú chuť. Lepší jako sada. Som platil snídanie, tak sme šli do fast foodu. Děkuju. Tak to stálo ranec. Víš, koľko som platil? Já bych typoval 425. 315. To bylo to dobrý. To si snížil ten šalát, poudy. To už je moc zdravý na mě. Ale vitamínky. Já vím, no, ale já jsem si dal radši muffin. Nemohl jsem se rozhodnout. Ale nechci si vzít domů kečup. Když už to zaplatil. Mám, díky. Takže príde na obed moja stará mama s mojou tetou, s tátkom a s tátkovou ženou. Takže som sa rozhodol urobiť kysnuté buchty s kachnou a so zelím. Ale zistil som, že mám málo zelí a málo hladké múky a prídu za 3-4 hodiny. No takže idem rýchlo do obchodu. Kachna sa dokonfitováva tuna a vývar je už hotový, to už máme z predtým dňa. No tak dúfam, že to nejako stihnem. Akože práve kráčam do obchodu a som si neuvedomil, že jak sa robil cesto, proste, že to som celý proste zadrbaný a idem úplne špinavý do obchodu. A poláhal sa, nestíham toto riešiť. Zvládol som to, už odišli
Všetko je vybavené. Jedlo sa podarilo. Nespravil som tú kačku nakoniec tak, ako som chcel. Ale vychválila ju aj Starka, že všetko extrémne dobre mám vychutené a tak. Jo, spokojný som. No. Tak to vyzerá dobré. Ale ja som hladný. Som si prišiel po čiapku. A je mi malá, takže tu nehávam. Oh my god, it's happening! It's happening! We are here! Janovské gulášování. Takže ešte raz. Oh my god, it's happening! It's happening! We are here. We are here in Janov, Nový Bor. A sme tu na majstrovstvách Európy vo varení gulášu. Doufám, že to půjde, protože s tím vybavením, co si sehnal, to jako... To musíme vyhrát. Tohle vybavení. Jsme zavolali Rendovi, chvíli to vyzvánělo a pak najednou to jsme úplně rozespali Renda a říkám, spíš jo? No. Tak ti říkám, jo, sorry, že jsme tě zbudili, zítra se vidíme a po 3 minutách mi zvoní telefon. Tak když už jste mě zbudili, tak jdem do Sokolovny. Co kecáš, to nebylo 3 minuty, vole, to bylo 10 minut. Ne. Jo. Vyťahni mobil. A ještě to? Je to 5. 5. Je to 5. Tak dokonce. Tak abych řekl Byl jsem Ale jak jsem ležel, říkám, tak když mě zbudili, tak to musíme jít na pivo, vole. Takže chlapci mi tu spravili uvítací ceremoniál oficiální na Sokolovni. To je tady speciál ze Sokolovny, vymyslel to, kdo to vymyslel? To je nějaký chlap, co sem chodí, já nevím. Nějaký OG, no. Nějaký Sokol. OG Sokol. Nějaký Sokol. Prostě kafe se vším, turek, rum, zelená a vodka. Ale byl nějaký ten postup, ale ten si nepamatuju. Ale ono to máš asi úplně jedno. Cením, jak je to vypočítaný. To je prostě LTT, len tak. Proužkovaný. Tak co? No dobré, ne? Píše. Ta píše. Kopíče. Ale jako je to zvláštní kombinace, ale není to špatný. Tam cítíš malinko tu zelenou. To je jako ja, keď zmiešam ty kokot batát s mentolom a poviem, že super. No jasný, no. Toto tu majú za jedlo a čekujte tie ceny, hej? Si dali klobasu. Tak kámo, tak táto klobasa je 100% z fritézy, to vidím. Kámo, ten olej je tak, že rok a pol mal ten olej. Minimálně. ale to je odležený. Asi to skritizuje, ne? To by keby donesú v normálnom čase niekde v normálnej reštaurácii. Tak je vypíčo, ale tady bude vpředu.